Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 22. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser mr haw-euq. Garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser mr-eu laer aqyawf-anr kur-eu, Aqbyaqhaq-or. Khoerngae aqyawf aer-eu, Ngar heugar jawr ma. Khoerngae Miqyaer aer-eu, Nawr gaq-euq nawq-euq zaqyo Irtsav, nawq-euq zaqyo tiq ghaq taef teu sheuq-awr, Morliryav mirtsaq-anr le-awq. Khoergar ngar nawq-anr aernaeq-eu gawqjawq tiqjawq-euq khoertav, aqyawf-anr zanpuiv-awr lawr-eu jeq lof-aer ngaq-anr lawrnaeq laf-awq. Khoermirnae, Aqbyaqhaq uqshawq yawnaf-aer tur-awr, manq tanqlav-euq khavdaq bafdav-awr dov-ir-euq mae. Aqyawf naeq-aer aqyawf-euq kuirlaf nyiq ghaq hawr-eu, aqyawf-euq zaqyo Irtsav sheuq-awr, zanpuiv-awr lawr-eu gar geuf-eu miqdzaq ceuv-awr nae, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-euq jawrduq khoertsanr le-euq mae. Khoernar, smq nan tiqnan-anr Aqbyaqhaq uqduq bafdir-awr hawghae ngae, jawrduq khoertsanr garmanr kaq-eu gar jav-eu yamawr-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq kuirlaf khoer nyiq ghaq-anr aernaeq-eu, Nawnyaf hawr-eu manq tanqlav heugar jawr tawq yaf-awq. Ngar aqlizaq naeq-aer khoergar le-awr, nganyaf uqduq tanq ghaq-euq nar, nawnyaf jawr-eu gar ghofle ma. Khoernar, Aqbyaqhaq zanpuiv-awr lawr-eu gar geuf-eu miqdzaq baflaf-awr, aqyawf-euq zaqyo Irtsav-anr bafdav naeq-awr, aqyawf-euq aqlaf-anr-aq, miqdzaq miqgeur keuq-awr, micaer jirbav yur-awr nae, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer le ghae-euq mae. Khoerngae, Irtsav aqyawf-euq aqda Aqbyaqhaq-anr aer-eu, Ngaq da-or. Khoerngae, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq zaqyo-or, ngar heugar jawr ma. Khoernar, Irtsav narhaq-eu, Haeq, miqdzaq miqgeur hawr-eu miqdzaq jav-eu khawf, zanpuiv-awr lawrnaeq-eu gharduq yawrzaq aqgeu gar jawr-eu la? Khoerngae, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq zaqyo-or, Miqyaer aqyawf-euq gharduq zanpuiv-awr lawrnaeq-eu yawrzaq laeqhmq taef-a. Khoernar, aqnyaf dazaq-aer tiqkawv lof-aer le ghae-euq mae. Aqnyaf dazaq, Miqyaer nae aernaeq-euq jawrduq khoertsanr lekeuv ngae, Aqbyaqhaq khoergar lawrduq tsov-awr, miqdzaq geudav-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq zaqyo Irtsav-anr paf cuf-awr, lawrduq-euq khoertav geutaq-euq miqdzaq-euq khoertav bafdav-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqlaf cawja-awr, micaer jirbav gheudov-awr nae, aqyawf-euq zaqyo-anr saef-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer mq-euq khoertav nae aqyawf-anr kur-eu, Aqbyaqhaq-or, Aqbyaqhaq-or. Khoerngae, Aqbyaqhaq aer-eu, Ngar heugar jawr ma. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Nawr aqlizaq-anr nawq-euq aqlaf taq toeqciv. Aqyawf-anr lavtanq lavnar paq-aer tiqjeq-iq taqjanr. Nawr Miqyaer-anr guv-eu ngar-a laer nymq-mr ngar yasiq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, ngaq-anr maqbif-aer cirkhof maqkhof-aq. Khoerngae, Aqbyaqhaq uqduq bafdir-awr hawghae ngae, yawr aqbuq tiq mawr uqcoer nyiq coer luf aqgan bawduv-anr tanqngeuq taq-awr jawr-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq yawr aqbuq khoermawr nyaeflaf-ir-awr, aqyawf-euq zaqyo-euq danzar zanpuiv-awr lawr-eu jeq Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq jawrduq khoertsanr-anr Yaqve Yirle laer myanr-euq mae. Iqnan keuvni aqcawq Yaqve Miqyaer-euq gawqjawq-anr laeqhmq naeqlaf taef-a laer dawqdaq daq-eu mae. Khoernar, Yaqve Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer mq-euq khoertav nae Aqbyaqhaq-anr nyiq pov tiqpov kur-awr heulof-aer aer-eu mae. Yaqve Miqyaer aer-eu, Ngar ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr heulof-aer kamq-eu ma. Nawr zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu nawq-euq zaqyo ngaq-anr maqbif-aer cirkhof maqkhof-euq mirnae, yawduq bawni ngar nawq-anr guiqlanq bi keuvle-awr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khawf, mqtav-euq aqguir hawr-eu iqmalavshav-euq lawrdzer jav-eu kharshuif myaq-eu lof-aer, ngar yawkhav-aer bimyaq bibae lar ma. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-euq meuq-eu lanrkhaeq za taef-a. Khoeruqtaf, nawr ngaq-euq tersar-anr narhaq geuf-euq mirnae, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Khoernar, Aqbyaqhaq aqyawf-euq kuirlaf jawr-eu gar ghofka le-awr, aqyawfnyaf tsawqtur-awr khoergar nae Beqlarsheqba-anr tiqkawv lof-aer ghof-ir-awr, Aqbyaqhaq Beqlarsheqba-anr jawr-euq mae. Naqhor-euq zaqdeuq uvdeuq. Garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar-aq, aqcawq Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq maernmr Naqhor-euq gharduq Mirlaqka zaq heumyav ghaq ciq-euq mae. Huqbaw zaqyo ghaq Urzav mae. Aqyawf-euq maernmr Buqza, Aqlam-euq aqda Gaqmeuqlar, Cirsaev, Haqzor, Pirlaqdaqshav, Jirdaqlar, Beqturlar mae. Beqturlar-aq, Leqberkav-euq aqda mae. Mirlaqka-aq, Aqbyaqhaq-euq maernmr Naqhor-euq gharduq zaq heu yaef ghaq ciq-euq mae. Tsawrmyanr Lurmaq laer kur-eu Naqhor-euq maqnyir-aq, Teqba, Gaqhaq, Taqhaq hawr-eu Maraqka heudeuq ciq-euq mae.